Хӕххон аграрон университеты культурӕйы галуаны та сарӕзтой фестиваль «Город талантов», зӕгъгӕ. У конкурс, конкурс «Молодость Осетии» ӕвзарӕн къӕпхӕн. Мадзалы сӕйраг хӕс – курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, стӕй ма сын саразын фадӕттӕ аивад ӕмӕ культурӕйы сӕхи бафӕлварынӕн. Ацы аз конкурсы фӕзынд ног номинацитӕ – вокал, театр ӕмӕ хореографи. Бафтыдтой ма сыл аив дзырд, оригиналон жанр ӕмӕ нывгӕнынад. Архайджыты кар у 6 азӕй 35 азы онг. Архайджытӕн аргъ кодтой республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Фестивалы сӕ курдиат равдыстой 300 адӕймаджы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз сӕ сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ачи хатт, фиццаг хатт нӕ дӕн жюрийы бадун ачи конкурси. Конкурс «Город талантов» хуйнуй. Ма хъӕбӕр айвадкун фӕсевӕд ӕрцудӕнцӕ алли бунатӕй, алли районӕй. Ма хъӕбӕр дзӕбӕх зарунцӕ нуртӕкки сумах дӕр игъосетӕ еу биччеу куд заруй, ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Айвадкун игъӕлдзӕг фӕсевӕд.